Ngele otaku popiwa oonkuluhedhi dhAawambo osha yooloka ngele tatu popi omazimo. Owa pumbwa okukoneka kutya omazimo ogi ivule noonkuluhedhi dhomazimo wo odhi ivule inadhi faathana, oshoka shono hashi ningwa kezimo ndiya hasho hashi ningwa kezimo ndika. Iinima yimwe mbi ya pamba omazimo omukala hamu pula ooho noonyoko. Ombili itandi tukana ashike onda hala okupopya oshili opo kaamu ka ninge omapuko. Oshafa shili ngeyi kutya aakadhona aamwayinathana otaya vulu okuhokanwa nenge okukala momakwatathano naalumentu yezimo limwe nenge naalumentu aamwayinathana. Oshafa ngaa kaashina ando uupyakadhi, otandi popi nee paukililo panyapilaka ndji tandi popi, ihe shono shina oshidhila ooshono hatu ithana epingathano. Nandi kupe oshiholelwa, aamati yezimo limwe yeli yaali otaya vulu okuhokana aakadhona aamwayinathana ashike shono kashina uupyakadhi, ndele aamati yezimo lyaakadhona mba ya hokanwa itaya vulu ya ka hokane po uunona woosuwala yawo. Ndono epingathano oshoka mbano aamati sho ya kutha kofamili huno, aamati yofamili mbeya nayo oya hala ishewe ya ka hokane kofamili hwi, shono oshafa ngaa ihaashi ningwa. Ashike aakadhona yezimo limwe nenge aakadhona aamwayinathana otaya vulu okuhokanwa kaamati yezimo limwe ihe kashina uupyakadhi. Ndele shono nasho oshina oshitya nee shi hashi ithanwa ashike itandi shi popi, otandi shi thigi momakutsi gaapulakeni muye mu tu lombwele kutya aakadhona yezimo limwe ngele oya hokanwa kaamati yezimo limwe ohashi ithanwa ngiini. Ihe shono nda hala oku mu lombwela noku mu kumagidha oshino kutya ngele taku popiwa oonkuluhedhi dhAawambo, koneka kutya otaku popiwa Aawambo ayehe paukililo. Ihe dhidhilika kutya Aawambo oya topolwa moonyapi, oshoka shono hashi ningwa kOngandjera otashi vulika hasho shoka hashi ningwa kOndonga. Sho shi hashi ningwa kOndonga otashi vulika hasho shi hashi ningwa kUukwanyama. Sho osho wu wete otu na nokuli noshitumbula shOshiwambo lela, Aawambo taya tumbula kutya omazimo ogi ivule. Otashi vulika tse kezimo lyetu katu na uupyakadhi, otatu vulu tu hokanwe ko atuhe kofamili yimwe ndji, ndele katu na uupyakadhi oshoka katu na oshidhila. Ndele otashi vulika kofamili yeni ihashi ningwa oshoka oombinzi odha yoolokathana. Ya iinima nee yimwe mbino inandi ondi hole okugandja uuyelele ngaa wuli mondjila. Iinima yimwe mbi ya pamba omazimo omukala hamu pula ooho noonyoko. Ombili itandi tukana ashike onda hala okupopya oshili opo kaamu ka ninge omapuko. Iinima yimwe ngele oye ku pamba kezimo oshoka ngele otatu popi ezimo otatu popi ezimo lyokoonyoko. Oshihwepo ngele ito vulu okupula meme goye meukililo, wu pule nande aamwayinagona yanyoko nenge oonyokokulu mba ya vala nyoko nenge aamwayina yoonyokokulu mba ya vala nyoko, wu wete kutya omuntu nguno omwiinekelwa, otandi vulu oku mu pula uuyelele mbuno e te wu pe ndje wu li mondjila. Oshitiyali, omazimo nago oge na iidhila yawo. Ngele otatu popi Aakwambahu peukililo, ezimo limwe ndo, ashike opu na Aakwambahu yokOndonga noyokUukwambi, yamwe aalodhi, yamwe kaye shi aalodhi, yamwe oye na omeho gontsa, yamwe ohaya mono kokule, yamwe ohaya ende koonkambo, nosho nosho. Oya topolwa moongundu, nonando ayehe otayi iyithana Aakwambahu nenge ayehe otayi iyithana Aawambo. Aawambo ya topolwa moongundu pamazimo gawo nga ya valwa. Onkene itandi ku pe naanawa eyamukulo lyothaathaa nande lyomeukililo, ihe shono tandi ku lombwele oshino kutya ngaye sho handi uvu komuhoko gwetu gwAandonga kashi na uudhigu. Aakadhona yezimo limwe otaya vulu okuhokanwa kaalumentu yezimo limwe, kashi na uupyakadhi.